Przyszedłek z roboty, otwiera mi moja baba drzwi, a ją od progu rycza: kochanie, dzisiaj biera cię na jezioro Łabędzie. Baba się trochę zdziwiła, ale pięknie podała łobiot, po tym talerze pięknie posprzątała. Za chwilę zbiera tacka i łokruszki zbiera. Ja się tak patrzę, mówię: co ty to, babo, robisz? A ona mi go: no ty żeś powiedział, że idziemy na jezioro Łabędzie, no to zbieram pokarm do ptoków. Babo, jakoś ty jest głupio. Jezioro Łabędzie to jest taki balet, to jest w teatrze, tam takie piękne dziążki z długimi nogami tańcują. A ona mi padła na to tak: ja, a jak tamten tydzień szlimy na wesele Wyspiańskiego, to kto wziął pół litra do kapsy? Wiecie, kiedyś przyłaża do domu, leko późno o 4:00. W takim lekim stanie nie chce budzić baby, ani nie oświecą. No właża do izby, patrzy się, a tam w rogu tako biało postać. Się pytam: a wtoś ty? A on tak grzeczniuśko odpowiedział: ja jestem z wierchu anioł stróż. Pamiętasz, jak żeś był malutki, byś z kolybki wypadł, a ja ta kolybka trzymał i żeś nie wypadł. W szkole ci chłopcy, jak żeście w fuzbal grali, noga chcieli złamać, a ja ta noga trzymał. Byłeś przy wojsku, kula i już do ciebie leciała, a ja ta kula odsunął i cię nie zastrzeliło. W końcu mnie to rąbło. I gdym akaś ty Piero nie był, jak ja się żenił.